Jestem z ciebie dumny. Wszyscy potrzebujemy miłości. Chodź, Clyde. Nie przeszkadzajmy. Chcę się tylko przytulić. Wiem. Synu, jeśli kiedykolwiek cię odepchnąłem, jeśli poczułeś się bezwartościowy, przepraszam. Kocham cię. I cieszę się, że wróciłeś. Na twoje słowa to najlepszy prezent, jaki w życiu dostałem. R.J. Stevensie. Płynęły prosto z serca. A nazywam się Jenkins. Roscoe Stephen Jenkins. Tak jak ty, tato. Chodź tu, Reggie. Odbiło ci? Idź do niej, synu. A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Lucindo? Tak? Czekałem 20 lat na tę okazję. Zatańczysz ze mną? Z przyjemnością. So I'm saving all my love for you. Cieszę się. Betty, powywijajmy na parkiecie. Negro, we cousin. Jesteśmy kuzynami, wstydź się. So desperate. That's a damn shame. Wolisz jego? Ma dozór elektroniczny. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. I've got to get ready, just a few minutes more. 'Cause tonight is the night for feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. That's a good picture. Piękny obraz. Tworzymy świetną rodzinę. To prawda, tato. Gdzie oni się podzieli? Przecież wiesz, mamo. Tonight is the night that I'm feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love for you. Scenariusz i reżyseria. For you. Panie i panowie, gospodarz programu Roscoe Jenkins. Dziękuję. Jak leci rodzinką? Dziś porozmawiamy o rodzinie. Najlepiej będzie, jak zacznę od swojej. Powitajcie klan Jenkinsów. Wracamy po przerwie. We're just trying to have a good time here on Stone Show. You always gotta say something. Shut up. Zaczynamy. You a doctor. Jesteś doktorem. Powiedz, dlaczego nie mam z tego przyjemności? Why am I having trouble reaching an orgasm? Nigdy? Now I know how to get my Wiem, jak tam dotrzeć. Ale potrzebuję kapitana, by mną posterował. Now, Scott, you got Myślisz, że to kwestia fizyczna czy psychiczna? Or is that thing A może emocjonalna? or is it emotional, Scott? Gdzie mam szukać? Możemy przerwać? Krępuję się. Chwileczkę. Chcę wiedzieć, jak mam dotrzeć do mety. Uważasz, że można bić dzieci? Robię to. Jak mnie, to spuszczam im. Robimy to razem.
Przeklinasz. Przepraszam. To. Znasz mnie, stary. Kombinowanie to moja praca. Nie płacę czynszu. Nie płacę rachunków. Kapujesz? No ale jakoś zawsze mam gotówkę. Chyba dlatego, że dobrze mi z oczu patrzy. To ciągnie się od dzieciństwa. Zawsze z tobą wygrywałem. Wyciągałeś karty. Raz, dwa, trzy i po tobie.